zero sabilo tomaga. Mania paper one nga zero question number 4 pyoge boy no. Tiniga zero question number 5 ligo sabilo toba me. Diro tua mego maga papio hale so this question is about stretching the spring of your heart. Zero spring kuko swesan and mego little kuko pipare. The mego ma solution zero spring ko swesan like it ha. No? Article D spring mogo tayo de ha. Spring the shade what dollar, blue shade what dollar so the graph in my pop ya hare. That's why zero got shade what daddy. Zero magani satin your shade what dollar come directly proportionate. Da hook law near Maya. No? Hook law ya to directly proportionate. I choose out. Dodo. Papia to the lesson, the graph yet a poor madi. External part is less than the middle of your hair, less than the middle of your young canton who John Biro to the $2 comma, nearly Papia dollars or cap session or pit over. Straight line session one in video, zero cap session or Dore, graph the Kugu or Biat Havar. That's why zero Megoma beat Halaga, Bambit Hales bro. But I'm also never take up. Draw a cross the Ku survey element, the graph marbe on the line to show the elastic limit of a spring of your hair. And zero this spring elastic limit the Benyama sheet the laser out the graph map be. Diro Zero tie up like the Adi extension diet to jar so in that hook loma biopeda or not diet to jar solution zero straight line. Maybe on time appear. Migo Pidovi solution tally elastic limit zero cholo ate lune piolo yare. Tani up elastic limit near lego zero crossway kindness or never take up penny up or straight line somewhere near piolo yavar deep man labor. Around see a crop be soy like that. That's what zero never take me on pido pido piolo ya no. Not quite zero never net. Sketch another line to show how the extension where chain 1 of 4 is decreased from it maximum value back to 0 your heart. Maximum value so zero D graph ma the straight line PV solution, straight line section PV solution, cap section dore. Any cap section ani biro ma 0 အမှတ်အထိကိုပြန်လာမဲ့မြင်းလေးတစ်ခုကိုထပ်ပြီးတော့ဆွဲခိုင်းတယ်။အဲ့ဒီမှာဆရာတို့ကဒီ original point ရဲ့အဆုံးတနည်းအားဖြင့်အားတစ်ခုကိုသူ့ကို short ချလိုက်မယ်ဆိုရင်ဒီမှာလည်းသူက force ကို decrease လုပ်မယ်လို့ပြောလိုက်တယ်။ force ကို maximum value ကနေပြီးတော့ decrease 0အထိရောက်အောင်လုပ်လိုက်မယ်ဆိုရင်အားဒီ decrease ဖြစ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ extension ကလည်းဘာဖြစ်သွားမလဲဆိုတော့ reduce ဖြစ်သွားလိမ့်။ရော့သွားမယ်လို့ပြောလို့ရတယ်။ဒါကြောင့်မလို့ဆရာတို့ကသူ့ရဲ့ဒီ maximum point ကနေပြီးတော့ဘာလုပ်မလဲဆိုတော့ဟိုအဆုံးအထိကိုဆွဲချပါဆွဲချတဲ့အခါမှာဒီဆရာတို့ဘယ်လိုပုံစံလေးဖြစ်မလဲဆိုတော့ဒီလို straight line အတိုင်းလေးဖြစ်သွားပါလိမ့်။တနည်းအားဖြင့်ဆရာတို့ဘယ်ကိုထိမလဲဆိုတော့ extension axis ကိုလာပြီးတော့ထိပါဒါကြောင့်မလို့ဆရာတို့က straight line ပြင်းလေးတစ်ချောင်းဆွဲတယ်တနည်းအားဖြင့်ဘယ်ကိုလာလဲဆိုတော့ extension axis ကိုပြန်ပြီးတော့လာတယ်သို့တော့ origin မှတ်ရဲ့အပေါ်မှာပဲတည်ရှိနေပါလိမ့်မယ်ဒီလိုပုံလေးဆွဲပေးလိုက်ပါဒီမှာကဆရာတို့နည်းနည်းလေးဘာဖြစ်မလဲဆိုတော့လုံနေတယ်အဲ့တော့ဆရာထိလိုက်ပါမယ်နော်တို့ဒီဟာလေးကိုထိလိုက်ပါ okay ဒါကဆရာတို့နံပါတ်2အတွက်ပေါ့ဒီက cross လေးပြထားတာကကြတော့ဒါနံပါတ်1အတွက်ပေါ့နော်နံပါတ်3ကကြတော့ဗာမေးထားလဲဆိုတော့က state which energy store the spring increase when it is stretched to your heart ပြီးတော့ spring ကိုဆရာတို့ဆွဲဆန့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီတိုးလာတဲ့ဒီ spring မှာသူကစွမ်းအင်တိုးလောင်တဲ့အကြောင်းပြောပြပါဘာစွမ်းအင်တိုးလောင်ပါသလဲ assume the spring does not reach its elastic limit လို့ပြောတာ elastic limit ကိုမရောက်ရှိဘူးလို့တော့ယူဆပါမယ်ဒါဆိုရင်ဆရာတို့ကဆွဲဆန့်လာတဲ့အခါမှာဒီ spring မှာဘာ energy ရှိမလဲဆိုတော့ potential energy ရှိပါမယ်တနည်းအားဖြင့် elastic potential energy လို့ပြောရင်ပို့ပြီးတော့မှန်ကန်ပါလိမ့်မယ်ဒါကြောင့်မလို့ဆရာတို့ကနံပါတ်3ကိုဘယ်လိုဖြည့်မလဲဆိုတော့ elastic energy လို့လည်းဖြည့်လို့ရတယ်တနည်းအားဖြင့် elastic potential energy လို့လည်းဖြည့်လို့ရပါတယ်အပြည့်အစုံဖြည့်လို့ရှိရင်တော့ပို့ပြီးကောင်းတာပေါ့ကွယ် elastic potential energy လို့ရေးပေးပါကဲဒါဆိုရင်ဆရာတို့နံပါတ်3မိန်းကုန်းလေးကပြီးသွားပြီလို့ပြောလို့ရပါတယ်နံပါတ်4မိန်းကုန်းလေးကိုဆက်ပြီးတော့ကြည့်ရအောင် How is this energy transfer to the spring လို့ပြောတာဒီ spring စီကိုစွမ်းအင်ကူးပြောင်းတာဒီဘယ်လိုကူးပြောင်းတာလဲလျှက်စစ်နီးနဲ့လားအပူပေးခြင်းအဖြစ်လား mechanical နီးနဲ့လားဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် radiation ဆိုတဲ့ဖြာထွက်နီးလဲလားဆိုတော့ဆရာတို့ဒါဒီ spring နဲ့သက်ဆိုင်တာကဘာနီးလို့ပဲပြောလို့ရမလဲဆိုတော့ mechanical နီးပဲပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီ electric နဲ့
ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါမှားပါတယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ electric ကဆရာတို့ကဒါ electric current electric current မှာမဟုတ်တာလျှက်စစ်အကြောင်းသင်နေမှာမဟုတ်တာ heat ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒါ temperature difference လည်းမရှိဘူးနောက်တစ်ခုကကျတော့ဆရာတို့ radiation ဖြတ်ထွက်ခြင်းဆိုလို့ရှိရင်လည်း electromagnetic radiation တွေဘာတွေလဲဘာမှမရှိပါဘူးဒါကြောင့်မလို့ဆရာတို့ကအဖြေမှန်ကို C လို့ဖြေပေးရပါလိမ့်မယ်အဲ့တော့ number 4ရဲ့အဖြေကဘာဖြစ်မလဲဆိုတော့ C mechanically ပေါ့နော်အဲ့တော့ mechanic စွမ်းအင်အရာပဲဆရာတို့ကစွမ်းအင်ကူပြောင်းတယ်လို့ပြောလို့ရပါတယ်ဒါဆိုလို့ရှိရင် paper 1က question number 5ပြီးသွားပြီအရှိမဆရာ question number 4ပြောပြီးသွားပြီဆိုတော့ဒါ paper တစ်ခုမှာဆရာတို့ဒီ unit 1နဲ့သက်ဆိုင်တဲ့မိကုံးလေးပြီးသွားပြီလို့ပြောလို့ရပါတယ်